Madul. Dimma'a? Ka Mekka, Bun. Ongghuwân sè entara ka Mekka, yâ? Ongghuwân, Bun. Kaputusannya sudah bulat. Bulâ bân tahu sè 500-an. Yâ la, kana', hati-hati, yâ. Jhâ' kaloppa engko' du'aaghi dân Ka'bah, kana'. Iyâ, Bun. Aku ta' nyango'na, yâ. Hah? Nyango'. Aduh. Kalako, Bun. Hati-hati, kana'. Iyâ, Bun. Oke, Bun. Hati-hati, Mat. Hati-hati, Dul.